Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella vecchi drabari, siamo i GRAN Siamo tornati con un nuovo episodio di Show One E come vedete Siamo a due punti Incredibile Abbiamo fatto tutte quelle partite inutilmente Pensavamo fosse un bug Invece no Restiamo a due punti Quindi sono due pareggi Abbiamo ancora sette partite da fare E cerchiamo subito la partita Conti Ecco la serie A La serie A Oh è tanto che Si c'è Maria Chi c'ha? Che dici? Di affraccione Dai levate su Non è molto meglio Io stavo con l'impanese Siamo pronti contro gillermo Siamo pronti contro gillermo Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Conco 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 Ciao a tutti Conco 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 Bo Bum Bum E anche a Uro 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 O Le Anche Anche Tante Giardine Ma perché Ero un risuoso Grazie Ma che bottiglie ti spazza Ho ancora dovuto capare C'è Oh Andiamo fatta Robben Robben Oh Lewandowski No L'Evandowski No L'Evandowski Su Dai dietro Oh Mamma mia Fira Che cazzo Era Tanto Entrò le spremute Dentro camera Sì Dentro camera Da Non potevi aspettare San marice Non potevi aspettare Mi mette cosa Quando andate Un beve io A me capi E' un'andata E' un'andata E' un'andata Mori per all'altro Ogni gollo E' forte di spremuta Oh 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 Con le che fa ste cose No C'è Pomo no Non ne Ma c'hanno Ma piti la porta sua Secondo te E' calla Scarafaggisca Scarafaggisca Ma mia Tante Scarafaggisca Scarafaggisca Ma mia Ma mia Ma mia Ma mia Ma mia Ci si fa Stava Ma mia Ma mia Grande Ma Vattene Con i mobile Passa 1 2 Perfetto Grande Mamma mia Ancora i mobile Cazzo Quante Vattene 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 Oh Robin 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 No Non lo so Perché Sero sicuro Che non me la dà Cioè Che che Hai capito No No Vattene Vattene Secondo Sero sicuro Vattene Vattene O una volta Vattene Andiamo alla prima Da tutti Guardate Vattene Da Qua che è Esta roba Ma perché Porca Vattene U Quella che culo Su tutti In pagli Ti bevi Sto cazzo Tutti Che niente A ti Vai Non mi ha Vattene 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 Sei passato Vattene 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 Non è possibile Vattene Vattene Con Cesar Braves Così No Vattene Ancora Vattene Ehi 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 No dovevi passato La dovevi passato C'ho una porta vuol Stai in fuori gioco Fidati Stai a dir Stavo sulla linea Della palo Fidati Stai in fuori gioco Ci guardiamo Ripley Dopo Guardano Tutti I pali Su suoi Non è possibile Sta cosa Dante Dante Devi tornare Dai Ma che è Sta roba Arle �� Giuseppe Bene Bello Olavo O No No I Mare Portanto Tipo Ma Come Suo Bello Bello No Arroba Menzino 拜 la fammi capire cazzo porca puttana ma che non posso andare a donnavi olè olè dai cazzo ehi madonna rosso per forza c'è chi vuoi dar giallo l'ha ammazzato eh sto cazzo tanto c'ha l'impallo favorevole ma perchè? non si può giocavo non si può giocavo inutile proprio ma che ammazzato ma porco dio ma che davvero ma porco dio ho fatto una busta con una cazzo guarda guarda qua oh zitto che è successo? strano cazzo di tutti coglione stavo pelli quanta vedi lui guarda guarda dai ma non è possibile però non è possibile sta cosa tu ti rimparli sempre la tua saluta vai eeeh ma già la madonna eeeh porca puttana guarda dai ma che cazzo è ma che cazzo è che cazzo è che cazzo è il script del cazzo di sto gioco ma com'è passato da fanculo va sette a tre oh sette a tre che schifo ha fatto tutti cioè è andato sempre addosso per il segnale solo così ha fatto è passato mezzo ai nostri perca puttana lo vedremo domani bello ciao ciao